Laka
Kan yuk. Sultan Saidi Rasulullah yang tadiya di halaman Edihim mayokini Tanggapati weda penulang Ambele jomu kiaore jojanjian Edihim mayokini lanyokini Padu baku ruang
Bamulo putui dek basah, dek mayu panak orang kata putui sayang lagi dek soipo tinggalkan yuna dan marus sama hati kami.
Suratan bana adalah sudah utang itu menepati sarakan sajo kanan satu sabab inyo nambah kuaso halo baa keburu untung nyampang ado langkanan sase mungkin itu menjadi utang terima sajo pembalasan isi dunia sagalo dua ado lagi ado babumi jadikan itu kapidoman. Luko hati batambah perang-arai dipandangi sabab alai deba itu nan salari salamonangko kan 2 tahun sampai kesinggung kenaruk tuan kamaube haruk luko lai kasanang mangasam kan doang sirangkan indak sakit sesakit nangko padui duit biala mati nedawai na asanang kan doang dan tinggalkan lema Pancak buki inyo sitaratai tampak nandarin kandang batu pasimpang jalan kau milin kontan tunggal muaroyo kasih indah jadi sampai sayang indah jadi lalu kan lari hutang jona lain baso kaden maidan elok juo nema
kandung lalu suram damai segadang iko kabat tinggalkan dendai segadang itu kabat caraikan jangan kagurau sampai selesai nambil lagu duit tuan pulang kamari lagu di dalam Dek mama indah tolong dengarkan Dek dene piti kurang sampai tompang Dek mama kepagadang dia joraki maenda dan iriangan lema Ngarimbang. Teragak mak Sri kak ya? Teragak enggak. Enggak. Aku teragak. Itu orang ini apa hari yang terangin ya. Sri kuliah. Lama indah katangan orang dicari pulau kagantinya dimanya laki kini Sagonana duduk di hati janjang elok kamari buka sadonyo tak dipipi jopi anggang abun pagi sariyo Indah banana nadia wana nabarela dema indah kate kodu biarlah lapeka rasa peroma dipandainya Malaki
Natakarna de mamagaran cari sabui Bekito sari kasarun poiko Naruncangan ambe maendara Ui keadilan ladi malak tanyo Pandai-pandai marang kuadayo aga isampan kabinasoy Hikmahnya kini makan tuangoy kubay karambe Kodikana masosai su asoin